Chasal hor diporo orchestra program naiwi nogo kiphilmani lama Diwan Bazar laharo Udaipur bwkhakni phainai khorokbrwi samung sitra tangnairokni yago choprokjakha bihik tei bwsai. Samung sitra tangnairokni yago romphrenani chaitokjakha bihik. Bihikno romphrejakmani kati rwnani thangwi kukuri bai tanjakha bwsai Ranjit Debbarma. Paithago borokno butok khlaimani logi logi totrani rangchakni chain, yakni rang puisa tei mobile phone rok twlangwi thangkha samung sitra khlainairok. Patimung chasal horo Bishramganj thanani Dewan Bazar lahar kotor amchaio. Chasal horo Bishramganjni Khengrabari amchaio tongmani orchestra program. Orchestra program tongo hwnwi khwnakheno nogo tei kha bathakya Tiprasa sikla siklirok. Abo hai kheno Khengrabari amchaio luajijak orchestra program nainani thangmani Bishramganj Dewan Bazar amchaini Ranjit Debbarma tei bini logisong. Aboni yagulo chasal hor diponi damsa tei soti thamchi jorao orchestra program nai nogo kiphilmani lama Dewan Bazar laharo Udaipur bwkhakni phainai khungsa malkhung bai pheraui bwtharnani chaitokjakha borok. Borokno pheraui manya wngwi haino hai kiphilwi phaiwi borokno riphrikha o khorokbrwi samung sitra tangnairok. Borok bai riphrikjagwi bwsai kharwi manphano samung sitra tangnairokni yago manjakha bini bihik. Aboni yagulo bihikno romphrenani chaitokha o samung sitra khlainairok. Paithago bihikno romphrena naimani nugwi haino hai swkangwi phaikha bwsai. Bihikno romphrejakmani kati rwnani thangwi kukuri bai tanjakha bwsai Ranjit Debbarma. Paithago borokno butok khlaimani logi logi totrani rangchakni chain, yakni rang puisa tei mobile phone rok twlangwi thangkha samung sitra khlainairok. Olo ang ama song ringkha no, ringwi paiwi ang bachakha, sichakha, sichai paiwi main road do no ama songno ringwi thangkha, twrwk twrwk khe thangwi paiwi ang biko main road o haino hai lengwi tongwi phika kwlaiwi. A nokno je kasuma jaga ba buma jaga, abo norok bai bwswk chal nok bai? Gana no, chini nok bai bisi chalya. Main road bai gana no chwng. Police rokno sa saka? Police rokno to saka, miya no police rok phaijak. Nogo to phaikha? Nogo to phaiya, hospital o ta. Hospital o thangkha? Tini hospital thangwi, eko tini phaidi hinwi sai rok phiro police rok. Hinkhe chwng tini thangphinai hospital o. O gari number rok mata mata wansukmani gari number? Gari number to maliya chwng, kirimani bai kharlaikha kwnwino. Tana se naio hinkhe bo chwngno. Hinkhe tabuk nini naimung le tamo bo bahai? Ani naimung hinkhe tabuk lukurokno tamo sanai omo hai main road lama gana chini borok bai khe tongnai aswk wansa rok bai se satok pitok khaijago hinkhe. Omo hai uram uram gothona rogo de, wng main road rogo borok laisukha hwnkhe omo hai rok. Wngo. Jekunu gothona. Wngo. Tamo bo bahai gothona rok bisi bak nukjak? Gothona omo hai, omo haino bisi bak nukjago gothona hwnkhe to. Saichung kwnwi lama o himwi maya. Kwnwi lama o himwi maya. Himmanani onek phati phata nango. Mane kwnwi himnani chunche risk bejal. Bung tamo nini? Ani bumung Ranjit Debbarma. Para? Para Don Bosco. Don Bosco Dewan Bazar da. Abo Dewan Bazar. Patimungni yagulo horono Bishramganj sakham nogo twlangwi thangkha borokni kamini lukurok. Koktwma mankheno Bishramganj thanao thangwi sogwikha police. Miya horni just 2:30 o tamo wngkha gothona, ang swtwi nogo hapdrabo. Ang bo nogo habo, ani bwsarok bo phainai, o hamjwk ta phainai, bo ama hama chirikhok phaikha, nokao phai kwlai phaikha. Hwnkhe lengkha borok, twi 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 kunai. Hwnkhe tamo hwn swngwi male phe phe lengjak swngkhe ba. Hwnkhe ba chini nong se wansarok bai tanjagwi tongkha hwnkhe ba. Mara ma khachi laikha chirikhok laiwi. Hwnkhe ang bo thangkha yang twi chirigwi, bo bo thangkha yang twi chirigwi, hai wngwi se mono mui mansukha ba biyang biyang hinwi naisukha rwkha, abo se omo bolong bising twi tei sakha mai bising twi ongkhor phaio. Hwnkhe aboni pore tamo wngkha yang yang gari maya doctor twlangna ano thwisa sa rw. Hwnkhe ba kono mote lama o bukhukni aswk rwnai gari maliya fire service no phone khlainai. Hwnkhe fire service phaikha, fire service khe twlangwi se hospital o ma twlang sio. Thana rogo kunu case rok, FIR rok kha khlai de? Ka thana to FIR khai ko, tini se thana o FIR khaina. Miya hoto khailiya. Tobo thana chwng thangwi nai khe aro hospital thangwi. Biyangni phai hino o gari je? O gari phaima khe Udaipur ni phai. Udaipur ni phai hino. Je bono phera nai kha, pheri maliya, borok yak romwi side kati kha, side kati kha borok tamo kha, ar bridge sa kakha pu, a kuchuk sa bo. Aro nisa, aro se, aro kasuk wngkha, gari nongkhorwi nai. Bongno romkha, romkha hwnkhe bo hamjwkno mo, twinai yakhar bo hwnkhe borok bo supply tongmani aptwi khlainai. ongkhor phaikha hwnkhe ba, moro hwnkhe ba, bang kaphra bai bang bukung bai kha, yang aro khe kusu khai maliya, yang kheto phaikha hwnkhe ba, o hamjwk hwnkhe ba, kator hwnkhe mai bising twi, bokha ba aro borok bai phara phari khe tanjakha tako. Aro bulaikha, tok toklaikha. Jaga ta phang phunukmani aro thwibai yakho hor bai. Hwnkhe tabuk tamo sanai je haphang haste haphangno nongni o je sep kwrwi wngmani, o lama twi masa mangni himwi simanya wngwi tongmani, abono twi tamo sanai? Hwnkhe ani chwng naio chini i it bata tei jang Den Bazar jora twi chwng tabuk chwng kisa TSR phano police camp phano chwng naio. Hor sal. Chwng horni 7ta khe se nokni ongkhorni osubida. Sanja jora dogan masa mangni phaibo, cycle chalok phaibo, pheri kwlangjago. Kaisa kwnwi himwi thangkha bo, pheri kwlangjago hwnkhe chwng tei tamo khaini tongo oro. Jaboni ang thano oro tabuk kisa amoni bagwi chwng chesta nana bagwi. Je tanjaknai bekti nini tamo kwlai? Bo ani bwsa. Bung tamo? Ranjit Debbarma. Nini khe? Ani Somboram Debbarma. Nini bini babu, bupha? Para hwnkhe tamo kwlai? Chwng nokha Den Bazar kha. Acha. Manwi tam tam twlang. Manwi twlang kha bo boni hamjwkrokni mobile kabai, hwnkhe rang bag, hwnkhe totorang chain. Totorang chain talang kha. Cha sal hor diporni o patimung haino hai Tiprasa siklarokno mokolo yasi suri phunugwi rwkha. Hopung hopung orchestra program khlaimani eba orchestra program o thangwi rang puisa kochokmani logi logi bobo hai hai khe dal bidal jwngjalo kwlai Tiprasa siklarok. Abono kaham khe saimanani nangnai chwng Tiprasa sikla siklirok. Bishramganj ni simi Ashokni kokthum, Chini Khorang.